Salut deoc'h-holl ha donemat en taol-lagad 40 metrad a-us d'ar mor. A-raok adkavout Nino Glouy evit kaozeal deus lezenn an aochoù votet 40 vloaz zo, setu etoù un nebeud brezhonegerien evit 2026. Deugetañ ur peoc'h, ur peoc'h, mank peogwir n'ouiomp chati maniam. Da lâret eo spimas vous un diktatored èl Poutine, èl Trump ha tout siouloc'h, furoc'h, peogwir bon, deugetañ, deugetañ. Hag ba, dure ba, an dud zo ankeniet, mar karet, ur peut hini bemdez, quoi. Spimas vous tostoc'h dud re de re de re all. Etiñ a ran d'an dud tremen ar muiañ posubl a amzer er-maez. En natur, da bourmen, gant o bugale hag all, ha sellout ouzh bravder an natur a zo er bomm bemdez ha digoust ouzhpenn. Pechañs e vo yec'hed, levenez, el rezon hag ur bouchad argant ivez evit ur skolioù hag ur c'hevredigezhioù. Yec'hed ha prosperité d'an dud ha, ha Mechañs vo vo bev c'hoazh mem yezhoù, brezhoneg ha galloueg. An hetoù a vefe marteze muioc'h a an dud hag a klask gounit legumaj evit debriñ traoù lipous ha fresk bemdez d'un doare marc'had-matoc'h. Ma vefen e penn ar bed e lakfen e klaskfen lakaat an dud d'en em welet muioc'h. Da lavarout eo muioc'h a darempredoù etre an dud, muioc'h a darempredoù etre an dud war kement dachenn a zo, da lavarout eo debriñ, sport hag all hag all, met an dud a zo re stag ouzh ar skrammoù ha re nebeut da welet ar re all, an amezeien hag d'ober traoù asambles. D'ur pemp a viz Genver 1980 oa bet lakaet e pleustr ur lezenn litoral da Warantegn hag daou ur vro. Daou-ugent vloaz goude, klaskamp kompren peseurt disoc'h ha peseurt efedusted he deus bet ur lezenn Sanibrec'h. Ici, c'est devenu une usine à béton qu'on fait du fric. Voilà. Bleadoù dek ha tri-ugent, muioc'h-mui a douristelezh zo er vro, krograñ un dilennidi kompren emañ mal Gwarantegn un endro. D'un tri a viz Genver 1986, e kannig Louis Le Pinsec, kannad penn ur beut, lezenn un aod, bouezhet a-unvouezh get un deputeed. A-c'houde emañ difennet sevel tier nebeutoc'h e kant metr a-zoc'h ar mor, hag er-maez ag ar boc'hioù e kumunioù en arvor. Pehesav kudennoù a vez lod dilennidi, e Prevel ne chom ket kalz a blas da sevel ti. Les littoral vraiment, mais vraiment chañchet. Sevel-tier ne vez ket sevel traoù bet Donc n'eo ket diaes, puisque n'eus traoù bet Er bleadoù 2010 en doe reit maer Prevel un aotre da sevel-ti nac'het gant servijoù ar Stad hag osteulezhenn an aodoù. Ni zo bet dre ar justis hag nous omp kollet donc dre ar justis hein, nous omp ranket Paeañ donc an douar d'an dud e van soñjal ober o zi. Gwarantañ un aod hag ur re a viv diàrnezhoñ. Setu pal cheutañ ar lezenn. Prevez difennerion un endro, emañ bet efedus betek bremañ. M'ho peus tro de gwelet enni broioù Europa, evel da skouer Bro-Spagn, aze e c'hellit merzh e vez ket kavet kazi ken un aod gouez 'vel e c'hellomp kav aze e Breizh. E 2018 hat emañ bet skañvaet ur lezenn pe c'houlenne un dilennidi lec'hel ha deuet da vout luietoc'h. Dibaoe 2018, an dilennidi o deus muioc'h a galloud evit dielfennañ petra eo ur ger pe get. Diwar an diaz-se e c'hellomp penaos aotre muioc'h a ti eget a-raok tal-kichen an aod. N'eo ket ken sklaer hag a-raok al lezenn ha bremañ ur riskl ez eus e vo muioc'h ha muioc'h a penaos a prosez dirak lez-varn melestradurel e Raon pe pe e Bro-C'hall quoi. Meur a wech a-c'houde emañ bet nullet get ur justis raktresoù Keraouzeng a gost lezenn un aod, èl kani Gwened, un nebeud suhunioù zo.